kana antu bantere cionthe ibachokete kotini narua twatara ntere cionthe twitara rutere rwa Kawira Mwangaza no wikitie gamba ri kotini kuregana na njira ire etumirwo kumweberia gitine imbungere senate kiuga mutaratara jura jwagirijo tathingatirwe no kethirwa wikitie igamba ko petition ite court kwina respondent no waromba koti no bwirite guchokia jau kuga respondent no thitangite mbunge senate na speaker ore senate ko ntere ucionde chirigiri kotini ntuko narua gwija gwitike gamba tekari kuthikirua tekari kugitwa igwitika tu igamba ritharwa rina mention hearing ruling judgment ino ndi mention ni kwija gwitike gamba hearing ne gamba kuthikirua ruling kwe mantu jara koti yeja na mwerekera mbere gamba ligitwa ico ciitagwa ruling judgment neo ikugite gamba ko koti ina mbio ina mention kuja gwitike gamba ina mbio hearing ne gamba kuthikirua ina ruling ikweja na mwerekera mantu jara ura mantu jaga karambere mbio mbere igita egamba kugita egamba na kunio itagwa judgment yari ikia kuthithia judgment koti yu itwika ira itagwa fantas official kurikania mantu jau itijo jategera kairi tiga uitege koti ingi uga appeal lakini nya koti ino wa appeal kireo through ingi itagwa judicial review babera tegere ni ura buragitire gamba riu nyethero no burarigitire muthikirina akenda kumenya mention ino muthore mundi mention tu begetera mbio mention no uga bejete gwitike gamba lakini nirigiri kwina maromba jama ingi ja rombi nirigirio iri ntuku yu ya gwitike gamba kwi mwerekera jo kathithua kwi ruling ikanenkanirwa ruling yu na orders cia ruling yu ikanenkanirwa ntuku na orders cia ruling na orders cia judgment orders cia ruling na cio mbere Governor Kawira Mwangaza ibere ni koti ni rigeri gwita mwerekera kethero endere gwita ngugitia gavana igamba renderete boja iri ruterero mutuma na ru iro arombete kwibogo betete kotini bakiromba atia ure koti yu yaritite order ya kuga mantu jau ya impeachment jarekanirwo na jo au mwanke gamba rigitwe kuko bo barombete ondere ya ruling yu nirungi kwa kenda mantu jau jenderea mwanka mutuma kinyagwa kunywa muma kwenderete kuthikira gamba ko mwerekera jo ethirwa Kawirete na mbere kurita ngugi cia gavana kana Kawira gutwike impeachment yu iko murungika na mutaratara jonge jo impeachment ekarika jora jo thingata tajukuga gite kia gavana na ndigite na muntu munini oe anywe muma jo gutwika gavana bwendere jo mwerekera jo mundu akaruta bweka uyunde iberege iri kurita mwerekera jo ntukwena arwa nontu bakuromba kwiro baromba riu muno antu ba mutuma ibaromba riu muno bukenda benderea na mantu ja kunyuithia mutuma muma bero baruga yu bakwenda kwandika bau bakwenda cia iromba riu riao ibanenkanire kiri judge ntuku iria kethirwo abejite gwitike gamba aejane mwerekera jo mantu jariku aejane orders cia aejane ruling cia mantu jo jonde barombete ko bibionde bieteri na bieteri kiri koti koti ya High Court Milimani na aja Nairobi mugambithanio koti yu etagwa Bahati Mwamuye nwena ndi narua intuko yeteri muno kumenyekana mwerekera jura mantu jo impeachment ya Governor Kawira Mwangaza uria jaka mwerekera jura jakajukia Governor Kawira Mwangaza na impeachero imbunge ya county Meru achoka mantu jo jakweja senate inyo senate yetekaniria najo ende eta kotini amba kujarungika unagwa bachoka bakaya wa mwerekera kuma au na ndiri wa karate mwanke gamba ligitwe good bas aguno tugete tukara umono tutwetere tukinya oro tukawa tukomenya iyo ma tukante darakanithi muthora njogu ngavana muthomo njuki na launchaka kunenkanira contract ye thoko ya chuka shogoria